Hello, og núna ég komin til Miami og ógstlega hamingi sem frýrandi og frjálsandi, eins og frjálsandi, já. Hafið það, frjálsandi, hann lifir ykkur langt best, þá hamingi sem. Og ég á Hilton, Bentley, á Miami og þetta hótelið sem sagt sem Kim Kardashian fjölskyldan var á. Þú veist, svona. Og hérna þetta bara svo elda mínar. Svo núna, má eftir, þá væri bara svaka party, party. Því að ég að fara Madonna og fara að skemmta. Þú veist, jöluðanum sko. Herðu, ég ætla að hérna segja þetta bara gott í bili en verið eldhress skila hvað er beint til ykkar á Íslandi og ég elski ykkur all. I love you all so much.